mtsogoleri watsopano wa chipani cha United Democratic Front UDF Atupele Muluzi ati chipani chidzayima pachokha pa chisankho cha mchaka cha 2025. Amuluzi omwe atenga udindowu popanda kupikisana nawo alankhula izi pa msonkhano wa ukulu wa chipanichi omwe uli mkati ku Komesa Hall mu mzinda wa Blantyre. Francis Seveni walemba ripoti ili. Polankhula Dr. Atupele Muluzi atasankhidwa kukhala mtsogoleri wa chipanichi opanda opikisana naye ati mpandowu ukutanthauza kusintha komwe nzika za dziko lino zikuyenera kuyembekezera pomwe tikupita ku zisankho za mchaka cha 2025. Malinga ndi Amuluzi, izi zili chonchi potengera mavuto omwe Amalawi akukumana nawo monga njala, umphawi, kungotchulapo zochepa chabe zomwe akuyembekezera kuti zizasintha ngati anthu angazawavotere kulowa mboma. Polankhula yemwe anali mtsogoleri wa chipanichi Lilian Patero omwe alandiranso mpando watsopano ku chipanichi kukhala wapampando wa chipanichi mdziko muno, anathokoza anthu a chipani cha UDF kamba kathandizo lawo lomwe amawapasa ali mtsogoleri wa chipanichi. Mwazina Apatero asimikizira mtumwi kuti iwo apitirira kukhala mmodzi wa chipanichi. Mawu ake yemwe anali mtsogoleri wakale wa dziko lino komanso chipani cha UDF Dr. Bakiri Muluzi walimbikitsa umodzi pakati pa anthu andale, zipani, achipembedzo, amalonda mwa ena pofuna kutukula dziko lino. Apa Abakiri alangizanso anthu ena omwe amanyoza ganizo la wapampando oyendesa msonkhanowu Mayi Aisha Mambo pofuna kuyitana chipani cha MCP ku msonkhanowu ponena kuti iwo amasatira ndi kulemekeza mfundo za demokrasi. Zipani za DPP, UTM, PDP, AFORD, NDP ndi mtsogoleri wa chipani cha Liberation for Economic Development Prophet David Samuel komanso mtsogoleri wa Minibus Association of Malawi mwa zipani zina ndomwe apezeka ku msonkhanowu. Msonkhanowu ukuyembekezeka kutha pa 4 Oktoba 2024. Malo mwanzati kuchokera mu mzinda wa Blantyre, ndine Francis Seveni. Bungwe la aneneri ya makampani ndi mabungwe la Public Relations Society of Malawi lachenjeza aneneriwa kupewa kubisira Malawi uthenga popeza chitidwewu umaphwanya lamulo lomwe lopeza uthenga mosavuta lomwe dziko lino linakhazikitsa. Membala wa bungwe wadza Ottoman wanena izi pamwambo wa chionetsero cha cheke cha ndalama zokwana 3 miliyoni kwacha chomwe Banki ya National yapereka ku bungweli kuti likwaniritse ntchito pamwambo wa pachaka kumathero a sabatayi. Evans Matola walemba ripoti ili. Malingana ndi membala wa bungwe la Public Relations Society of Malawi wadza Ottoman akuzindikira kuti pali aneneri amakampani ndi mabungwe ena omwe kufikira pano sakupereka uthenga ofunikira kwa anthu okhuza makampaniwa. Ottoman wati mchitidwewu ukuphwanya lamulo lopeza uthenga mosavuta ndipo uyenera kusapitirira. Iye wati mamembala abungwera akhale ndi mkumano wawo wapachaka kumathero a sabatayi m'boma la Mangochi ndipo akukhulupirira kuti lingaliro lawo lokafikira anthu m'bomalo ndi uthenga okhuza zachuma likwaniritsidwa kamba ka ndalama zokwana 3 miliyoni kwacha zomwe Banki ya National yapereka ku bungweli. Zonadi ife a Public Relations Society of Malawi tili ndi msonkhano wathu wapachaka umene utakhale ku Mangochi weekend imene kubwerayi kuyambira pa 3 mpaka na pa 6 Oktoba kumeneko ndi ku Club Makokola, ndipo ngati mbali imodzi yokonzekera msonkhano umenewo lero talandira ndithu thandizo kuchokera ku National Bank ya 3 miliyoni kwacha. Kwambiri takonza ndithu tikuti corporate social responsibility, tifuna tiwaphunzitse anthu amene amakhala ku Mangochi ndi madera ozungulira za financial literacy kudziwa ndithu zambiri pa nkhani ya chuma, kodi chuma chimakhala bwanji. Padakali pano mmodzi mwa akuluakulu ku Banki ya National Weruzani Kunkhwenzu wati apereka thandizoli pozindikira kufunikira kwa ntchito yofalitsa mauthenga m'makampani komanso lingaliro lofikira anthu ndi upangiri oyenera wa zachuma lomwe bungwe la Public Relations Society of Malawi lili nawo, zomwe akuti zikulingana ndi mfundo ya banki. Monga mukudziwa ife timadziko ndi banki la fuko, sitikuyang'anira makastomers athu okha koma tikuyang'ana amalawi onse.
So titalandira pempho limene kuchoka ku society ya public relations, tinachiona chanzeru kuti tathandize tibwerepo malingana nena kuti ali ndi dongosolo loti akaphunzitsa anthu kumangochiko kuti za financial literacy zimakhala bwanji. Monga tanenera kunena kuti financial literacy is not sikusunga ndalama kokha kapena kupindulitsa ndalama kokha, komano zimathandizanso munthu kuti akhale ozindikira bwino kuti akapanga ziganizo zake zokhuza za chuma zake zikhale zopindulira iyeyo, family yake, komanso ndi dziko lonse la Malawi ngati lonse pamodzi. M'malo mwa Mzati kuno ku Blantyre, ndine Evans Matola. Bungwe lolembetsa mayeso mdziko muno la Malawi National Examination Board MANEB lachenjeza ophunzira omwe akufuna kudzalemba mayeso chaka chamawa kuti azilipira ndalama za mayeso kunjira zovomerezeka zomwe bungweli linakhazikitsa. Mneneri wa bungweli Angela Kachitingu ndiye wanena izi polankhula ndi Mzati ngati njira imodzi yofuna kupewa mchitidwe ojeredwa ndalama zolipira mayeso omwe umakhalapo. Zambiri mulipoti la Mary Wasi. Poyankhula ndi Mzati, mneneri wa bungweli Angela Kachitingu wati njira zoperekera ndalama za mayeso ku bungweli zilipo ndipo ophunzira aliyense amene akufuna kulemba nawo mayeso akuyenera kulipira ndalama zawo kudzera mnjira monga TN Mumpamba, FDH Bank, NBS Bank, National Bank, Standard Bank komanso First Capital Bank. Ndipo bankizi zili ndi ndondomeko yake yomwe amagwiritsa ntchito polipira ndalama ku MANEB. Iye wati bungwe la MANEB likupitirabe kupereka uthenga wakuti ndalama ya mayeso aliyense akuyenera kumalipira yekha posapatsira munthu makapo kugwiritsa ntchito njira zovomerezekazi. Iye wapempha aphunzitsi kuti sakuyenera kulandira ndalama kapena kulipirira ndalama ya mayeso mwana aliyense, koma m'malo mwake akuyenera kuwathandiza ndi kuwafotokozera bwino momwe angalipirire ndalamazi kudzera mnjira zomwe MANEB yapereka. Kwakukulu ifeyo MANEB tikupitiriza kupereka uthenga umenewo kuti ndalama ya mayeso munthu aliyense akuyenera kumalipira yekha, komanso makamaka kugwiritsa ntchito njira zimene zovomerezeka. Aphunzitsi nawonso amakhala akudziwa uthenga umene wakudziwa kuti sakuyenera kulandira ndalama kwa ana, komanso sakuyenera kuwalipirira ana ndalama, koma akuyenera kuwathandiza kuti alipire motani, kuwafotokozera njira zomwe akuyenera kulipirirapo. Izi zili chomwechi pomwe anthu okhuzidwa pa nkhani za maphunziro anapempha boma komanso bungwe la MANEB kuti liyike ndondomeko zokhwima pofuna kuthana ndi mchitidwe odyera ophunzira ndalama zolipirira mayeso. Posachedwapa bungwe la MANEB lidatulutsa kalata kuwadziwitsa ophunzira omwe akufuna kulemba nawo mayeso a Standard 8, Form 2 komanso Form 4 chaka cha 2025 kuti akalembetse mayina awo, ndipo kalemberayo anayamba mu malo onse ovomerezeka ndi bungweli ndipo akuyembekezeka kufika kumapeto pa 30 Novemba chaka chino. Bungwe la MANEB linayambanso kulandira ndalama zolipirira mayeso kuyambira pa 23 Septemba chaka chino ndipo adzamaliza ntchitoyi pa 31 December 2024, ndipo bungweli lapempha ophunzira komanso makolo kuti aonetsetse kuti alipira ndalamayi lisanafike tsiku lotseka, ponena kuti kupanda kutero sipadzakhala nthawi iliyonse yowonjezera. Ndine Mary Wasi, malo mwa Mzati, kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Bungwe la aphunzitsi la Teachers Union of Malawi lapempha aphunzitsi omwe sanalembetse chiphaso chogwirira ntchito kuti apezerepo mwayi pakuonjezeredwa kwa nthawi ya ntchito pokalembetsa. Malingana ndi unduna wa maphunziro, ntchito yolembetsa mu kaundulayi ayonjezera ndi miyezi iwiri ndipo ifika kumapeto pa 31 December 2024. Francis 7 walemba ripoti ili. Mneneri mu unduna woona za maphunziro Mphaso Nkuonera wati undunawu wayenjezera miyezi iwiri pa ntchito yolembetsa ziphaso zogwirira ntchito ya aphunzitsi yomwe ithe pa 31 December chaka chino. Malingana ndi Nkuonera wati ganizo lidabwera kusatira chidwi chomwe aphunzitsi ambiri aonesa pofuna kulembetsa mukaundula ndi kupeza ziphaso za uphunzitsi komanso ntchito yochuluka yomwe inabwera kumapeto kwa ntchitoyi. Amba timafuna tifotokozere kuti padakali pano unduna wa zamaphunziro waonjezera masiku kuti aphunzitsi mdziko muno akhale ndi mwawi wolembetsa mkaundula kuti akhale ndi chiphaso chogwira ntchito ya uphunzitsi mdziko muno. Tinene kuti pofika pa 30 September aphunzitsi okwana 65,000 anali atamaliza kale kupanga ma application awo ndipo tapatsa kale ma licenses awo
omwe akuwalola kuti agwire ntchito ya uphunzitsi mdziko muno. Pokafika pa 31 December 2025 aphunzitsi onse amene adzakhale kuti sanalembetsebe ndekuti nthawi yomweyo adzakhala kuti sakudziwikanso ndi malamulo kukhala aphunzitsi. Polankhulapo mlembi wa bungwe la aphunzitsi la TUM Charles Kumchenga wapempha aphunzitsi kutengerapo mwayi pa nthawi yomwe apasidwayi ndi kukalembesa ziphaso zowayenereza kugwira ntchito ya uphunzitsi. Zoonadi kuti bungwe la Teachers Council la chita extend masiku ochita register makamaka kuti mphunzitsi akhale ndi license to teach. Zimenezi ife ngati bungwe la aphunzitsi tazilandira ndi manja awiri chifukwa ndi chimene ife tidapempha tidawauza kuti achikhazikitse. Pamene tinkapempha zimenezi tidali titaona zotsatapo zake kapena zovuta zimene zingakhalepo ngati atachepetsa nthawi. Zina mwa izo ndi zimene aphunzitsi akumana nazo, mwina kukapezeka kuti manetwork avuta, mabanki, nkhani za kumabanki ndi zina zotero. Mwa aphunzitsi 100,000 omwe analembesa pofuna kupeza ziphaso, 65,000 ndi omwe apeza ziphaso zogwirira ntchito ya uphunzitsi mdziko muno. Malo Mwanzati kuchokera mu mzinda wa Blantyre, ndine Francis 7. Ndipo pa nkhani za maphunziro zomwezi aphunzitsi awapempha mdziko muno kukhala patsogolo pophunzitsa ophunzira zakasamalidwe ka zachilengedwe. Izi ndi malingana ndi katswiri pa nkhani zachilengedwe Matthews Marata yemwe wanena izi lachitatu sabata ino pokonzekera tsiku lokumbukira aphunzitsi pophunzitsa ana zakasamalidwe kachilengedwe lomwe lilipo pa 5 Oktoba. Chisomo Katsabola ali ndi ripoti. Malingana ndi Marata adaziphunzitsa kuyenera kukhala patsogolo pophunzitsa ana zakasamalidwe kachilengedwe malingana ndi kuti mera ndi moyamba kuti mtsogolo muna onso azakhale adindo onetsetsa kuti chilengedwe chikusamalidwa bwino mdziko muno. Iwo alimbikitsanso ubale omwe ulipo pakati pa unduna za chilengedwe komanso wa zamaphunziro kuti ugwirane manja komanso kuyika chuma chokwanira cholinga chakuti ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa zikwaniritsidwe. Kuno ku Malawi tinganene kuti pali mwayi waukulu kuti tikhoza kugwiritsa ntchito aphunzitsi kandi ku secondary kandi ku primary ngakhalenso ku university kumene pa nkhani ya kuthandiza kulimbikitsa kupititsa patsogolo uthenga wakasamalidwe komanso katetezedwe ka zachilengedwe kathu mosakalanso nkhani ya kusintha kwa nyengo. Pali ndondomeko amanena kuti climate e-learning imene boma inakhazikitsa mbuyomo ngeno amagwira ntchito limodzi ndi unduna za maphunziro. Sonza kuti china chake chinayamba kuchitika ndipo panabwera strategy imene akuyenera kuti achitsatira. Potherapo ndimanga neneri mu unduna za maphunziro amphatso nkuonera ati ndikofunika kwambiri kukumbukira ntchito imene amagwira ziphunzitsi pophunzitsa ana zakusamalira zachilengedwe chifukwa ana amadziwa zotsatira zononga zachilengedwe ngati kudula mitengo mwachisawawa komanso kotcha tchire. Maphunziro amene amalimbikitsa zakusamalira chilengedwe, environmental conservation. Maphunziro amenewa amathandizira kuti ana azikula akudziwa kuti kodi chilengedwe angachisamalire bwanji, kudala mitengo. Komanso maphunziro amene amathandizira kuti ana adziwe zotsatira zononga chilengedwe ngati kudula mitengo mwachisawawa, kotcha tchire. Ndiye ndizofunika kwambiri kuti ntchito imene amagwira aphunzitsi mdziko muno tizikumbukira tizilemekeza chifukwa popanda aphunzitsi ndekuti mitengo sikhoza kutha. Ntchito yosamalira chilengedwe ikuyenera kuphunzitsidwa bwino makamaka kwa ana asukulu chifukwa popanda aphunzitsi mitengo ikhoza kutha. Malo mwa Mzati kuno ku Lilongwe ndine Chisomo Katsabola. Bungwe loyendetsa zisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission MEC yati yakhazikitsa komiti yapadera task force pa Chingerezi omwe ikunikira nkhani za chitetezo pofuna kukhwimitsa chitetezo pa ntchito yakalembera wa chisankho komanso pa ntchito yoponya voti pa chisankho cha mchaka chamawa. Mkulu wa bungwe ili Justice Annabel Mtalimanja ndiye wanena izi lachitatu sabata ino ku nyumba ya malamulo. Zambiri mu ripoti ili lomwe walemba ndi Benjamin Nyirenda. Mtalimanja wati bungwe ili liwonetsetsa kuti chitetezo chikhale chokhwima pamene ntchito yakalembera wa chisankhochi ikhale ikuyamba pa 21 Oktoba chaka chino mpaka nthawi yoponya voti.
Iye wati gulu la ntchito lapaderali lomwe muli apolisi komanso asilikali ankhondo a dziko lino likhale likuthandizira bungweli kukhazikitsa ndondomeko zokhwima poonetsetsa kuti chitetezo ndi champhamvu pa nthawi ya zisankho. Mtalimanja wati anthu mdziko muno asakhale ndi mantha pomwe chisankho chikuyandikira pa nkhani ya chitetezo, ponena kuti iwo akugwira ntchito ndi nthambi za chitetezo za dziko lino poonetsetsa kuti pasazakhale nkhani zaziwawa komanso mchitidwe ofuna kusokoneza makina awo. Apa iye wapempha atsogoleri a ndale mdziko muno kuti aziwise owatsatira awo zakuyipa kopanga ndale zaziwawa mu nyengo ya zisankho. Tili ndi task force imene yakhazikitsidwa kuti iyang'anire mbali ya zachitetezo pamene tikukonzekera chisankho cha 2025. Mu task force imenemo muli anzathu a polisi komanso MDF ndi ifeyo ameki. Cholinga choti ndondomeko zonse za chitetezo task force imene ndimikuyang'anira. Mawu ake wapampando wa komiti yoona zachitetezo ku nyumba ya malamulo Salim Bagas wati komiti ipitirirabe kutsatira kagwiridwe ntchito ka bungweli pofuna kuonetsetsa kuti zomwe bungweli lanena ku komiti zikhale zikutsatidwa. Iye watinso komiti ikanakonda kuti bungweli libweretse nthambi zoyima pa zokha zofufuza kuti ziwunikire ngati makina a bungweli ali ndi chitetezo chokwanira chopewa kupangidwa za upandu ngati mene zinalili mzisankho za mchaka cha 2020. Ineyo mukudziwa ndithu kuti masankho apitacha makamaka nkhani za kukhoti zinasonyeza kuti munali anthu ena amene akuti analowa mu system ya meki nkupanga zinthu zina. Izo nkhani zimene zidakambidwa ku khoti. Leronso komiti imafunsa kuti kodi meki ichitapo bwanji kunena kuti zoterezi sizichitikepo. Ntchito ya kalembera wa chisankho cha chaka chamawa iyamba pa 21 mwezi uno ndipo ntchitoyi ikhale ikugawidwa m'magawo atatu pofuna kufikira madera onse a mdziko lino. M'malo mwa Mzati kulilongwe ndine Benjamin Kafurangachi Nyirenda. Bungwe lomenyera ufulu wa achinyamata la Young Achievers for Development lapempha boma kuchita kafukufuku pa mchitidwe odzipha okha achinyamata zomwe akuti zikhoza kukhala kuti ena sakudzipha koma kuchitidwa chipongwe ponamizira kuti achita kudzipha. Bungweli lanena izi kudzera mu chikalata chomwe latulutsa lachiwiri sabata ino pomwe akuti mu mwezi uno agwira ntchito yofalitsa mauthenga akuyipa kwa mchitidwe odzipha okha. Harima Sangala walemba ripoti ili. Osachedwa apa apolisi anali theka la chaka chino abambo 240 anadzipha okha pamene amayi anali 36. Pakadali pano bungwe la Young Achievers for Development yati tizokhumudwitsa poona kuti anthu ochuluka akupitirira kuzipha okha. Mkulu wa bungweyi Jefferson Milanzi wati kuchuluka kwa chiwerengerochi pamene kukudandaulitsa adindo akuyenera afufuze bwino chifukwa anthu ena atha kumapha anzawo ndi kuwakhweza anthu aziti achita kuphedwa. Iwo ati ayika mwezi wa Oktoba mogwirizana ndi aboma ndi ena kuti afalitse mauthenga okhudza kuyipa kwa mchitidwewu. Anthu amatha kuzimangirira kapena kuzipha pa nkhani zosiyanasiyana, koma mwina pa nkhani zina zimene anthu amazera kapena amatha kuzimangirira ndi nkhani zija zonena kuti munthu uyuyo akanakhala mwina anapasidwa uphungu moyo wake ukanatha kupulumutsidwa. Ndi tinaona ngati kuti mwina mwezi onse uno wa Okutobala tipemphe mabungwe komanso angakhale azipani amene apeze nthawi mwina ndi kumala nkhula osatira awo kumala nkhula azitsogoleri awo mmene akhoza kutulira nkhawa zawo komanso mmene angapezere njira. Malo Mwanzali kuno ku Blantyre ndine Halima Sangala. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani mwa tsatanitsatani pano pakanema wa Mzati. Toneka zotsatirazi tibweranso. Pamene sukulu zikutsekulidwa posachedwapa makolo komanso eni sukulu kodi mwapeza kale katundu wanu wa stationery. Ku Double Mind Stationery kulimbi tangotsitseratu katundu kuti mwana aliyense atenge zake zoyenereza popita ku sukulu komanso sukulu zonse zipeze mwayi opeza katundu apamwamba wa stationery. Pokonzekera teremu yomwe tikuyambayi tili ndi ma hard covers, college books, chalk, scheme of work, marimu amapepala, masking tape ndi katundu wina wambiri wa stationery. Get ready to go back to school with Double Mind Stationery items. Tipezeni mulimbi Malida Building opposite Limbi Labor Office pafupi ndi shop ya TNM.
phone 0882-476-677 kapena 0999-573-708. Double Mind Stationery, the home of quality and affordable stationery products. takulandiraniso kumbukirani kuti mukuonera nkhani mwatsatanitsatani pano pa Mzati, ndipo ndikupatsirani nkhanizi ndine Kirion Masiya. Popitirira ndi nkhani zathu, ana awiri omwe ndi abanja limodzi afa ndipo ena awiri ali kuchipatala atadya zinthu zofanana ndi chinangwa m'mudzi mwa Chisinga ku Machinjiri m'boma la Blantyre. Malingana ndi mneneri wa apolisi ya Ndilande Sergeant Maxwell Jairos, anawa omwe ndi azaka zosaposera 6 anapita m'munda wina kukasaka chakudya komwe anapeza zinthu zofanana ndi chinangwa zomwe anazula ndi kuzipanga kukhala zakudya zawo zamadzulo. Jairos analankhula ndi Modesta Muyaya. Ndizoona pa 30 Machinjiri kunachitika ngozi imene inakhuza ana awiri, anawa ndi azaka pakati pa 5 ndi 6. Kunachitika pamene anawa anadya chakudya chimene chinangwa chimene chiganizo kuti chinali ndi poison. Atachipeza chakudya chimene anapita nacho ku nyumba, koma family yonse itadya inapeza zoti ana awiri amenewa ndi amene apezeka kuti anamwalira pamene anthu ena ali ku chipatala. So titapita mothandizidwa ndi chipatala kukayeza mitembo ya ana awiri amenewa, unapezeka zoti anafa chifukwa chakuti anapezeka ndi anadya chinali ndi poison. So ife ngati apolisi padakali pano tikufufuza kuti tidziwe kwenikweni chinachitika ndi chani nanga chakudya chimene chinatengedwa kuchokera kuti. Ngati ku polisi kwambiri ife timachenjeza anthu kuti akuyenera kusatira ndondomeko zimene akuza kuzigwiritsa ntchito ngati akufuna kupeza chakudya. So kwambiri ife timangolangiza anthu kuti mwina apewe kudya chakudya chimene sichikudziwika bwino komanso akungochiganizira kuti akhoza kudya pa nthawi imeneyi. Bungwe la Deposit Insurance Corporation DIC lati posachedwapa likhala likutsegula ndondomeko yatsopano yomwe izithandizira kubweza ndalama kwa anthu pamene banki yomwe amasungako ndalama yatsekedwa kapena kukumana ndi mavuto ena. Mkulu wa bungweli Chitani Chigumula ayankhula izi lachitatu sabata ino pa mkumano omwe nthambi inakonza ndi atolankhani ku maofesi a banki ya Reserve ku area 47 mu mzinda wa Lilongwe. John Makondetsa walemba ripoti ili. Poyankhula pamwambowu achigumula ati ndondomekoyi ipereka chilimbikitso kwa anthu m'dziko muno kuti azisunga ndalama ku banki mopanda nkhawa, kamba kuti azidziwa ngakhale banki yomwe akusunga ndalama itakumana ndi mavuto ena monga kugwa kapena kusekedwa mwa zina, ndalama zawo zizikhala zotetezeka. Achigumula ati ndondomeko yatsopanoyi iyamba kugwiritsidwa ntchito ndi mabanki omwe ali ndi ziphaso kuchokera ku banki yayikulu ya dziko lino ya Reserve, zomwe zipangise kuti ndondomekoyi ifikire anthu ochuluka m'dziko muno. Apa iwo ati padakali pano bungweli lizibweza ndalama zosaposera 1 million kwacha, kamba kuti ndondomekoyi ikuyamba kumene komanso posatira malamulo a bungweli. Tanza bwanji kuonena kuti anthu tsopano azidziwa kuti ndalama zanga zikakhala zikufana china chaitika chitika ndithu ilipo Deposit Insurance Corporation imene izabweza ndalama zanga madeposit anga. Bungwe la DIC linakhazikitsidwa mchaka cha 2023 pansi pa banki yayikulu ya dziko lino ya Reserve, ndipo pa 10 Oktoba chaka chino bungwe likhala likukhazikitsa ndondomeko yatsopanoyi ku Bingu International Conference Center BICC mu mzinda wa Lilongwe. Malo mwa Mzati kuno ku Lilongwe ndine John Makondetsa. Katswiri pa nkhani zachitetezo m'dziko muno Sherif Kaisi walangiza nthambi ya polisi kugwira ntchito mosakondera andale pofuna kupititsa patsogolo bata ndi mtendere pamene dziko lino likhale ndi chisankho chaka chamawa. Akaisi anena izi kutsatira kalata ya polisi omwe achenjeza andale kupewa kulankhula zinthu zomwe zitha kuyambitsa nkhondo
yophana pakati pa wanthu zomwe ndi mlandu. Modesta Muyaya walemba ripoti ili. Nthambi ya polisi mdziko muno yachenjeza andale komanso adindo ena kuti asiye khalidwe loyankhula zinthu zomwe zikhoza kuzetsa mikangano maka pomwe dziko lino likuyandikira chisankho cha 2025. Kudzera mukalata yomwe nthambi yatulutsa pa 30 Septemba chaka chino ndipo yasayinidwa ndi mneneri wake Peter Kalaya, wakumbutsa anthu mdziko muno kuti ndi mlandu kusogolera ziwawa ndipo ndi zosemphana ndi gawo 87 la malamulo a dziko lino. Koma mawu ake katswiri pa nkhani ya chitetezo Sheriff Kaisi wapempha anthu andale kupewa kuyankhula zinthu zomwe zitha kuzetsa chisokonezo mdziko muno. Akaisi ati lamulo likuyenera kumagwira ntchito mofanana kwa anthu andale posatengera kuti munthu akuchokera chipani chanji. Kunena kuti angapo atengedwa kupona 150 kusentedwa malo awo amene amagwira ntchito yoyambirira ndipo ambiri mwa iwo kunena kuti apita ku nyumba kuti munthu wina aliyense nzika wa dzikolo kapenanso ngakhale mwina wongofika mdzikomo saloledwa kuti alankhule mawu ena aliwonse amene akuonetsa kuti akulimbikitsa upandu pakati pa nzika za dziko. Izi sizionanso kuti munthuyo ndi wachipani kaya si munthu wachipani kaya ngati ali wachipani kaya ndi cholamula kaya ndi chosalamula malingana ndi malamulo a dziko, zimenezi ndithu ndi zoletsedwa. Posachedwa apa apolisi amanga phungu wina wa ku nyumba ya malamulo wa chipani cha Democratic Progressive DPP Daudi Chikwanje pomuganizira kuti anayankhula mawu oyambisa ziwawa. Malo mwa mzati kuno ku Blantyre, ndine Modesta Muyaya. Timalize nkhani zathu ndi nkhani yokuti nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno la Dodma yakwanitsa kusamutsa mawanja oposa 15,000 m'madera omwe anthu amakhala pa chiopsezo chosefukira kwa madzi. Polankhula ndi mzati mneneri wa nthambi Chipiriro Khamula wati nthambi yakhala ikugwira ntchito ndi makhonsolo osiyanasiyana kuphatikizirapo mafumu pa ntchito yosamutsa anthu m'madera a chiopsezowa. Shalom Manyozo walemba ripoti ili. Mawu ake Khamula wati pakadali pano nthambi yakwanitsa yotsa manja oposa 7,000 boma la Nsanje kudera la Makhanga kwa mfumu yaikulu Mulolo, komwe anthu amderali anakhuzidwa ndi ngozi yakusefukira kwa madzi ndipo ntchito imene ikhala kupitirira m'madera ena. Iye watinso nthambi ya Dodma iwonetsetsa kuti pasakhale zophinja zilizonse pa nthawi yomwe anthu akusamuka kukakhala m'madera omwe awakonzera pofuna kuteteza miyoyo ya anthu. Iye watinso aonetsetsa kuti anthu sakuvutika kumbali ya maphunziro kotero asamutsa sukulu ya sekondari yotchedwa Makhanga kupititsa malo omwe anamanga nthawira kudzera project yotchedwa Post Cyclone Dire Emergency Recovery. Bungwe latinso likumanga sukulu yotchedwa Makhanga Primary ndi thandizo la ndalama lochokera ku South Korea. Ponjezerapo Khamula wati nthambi ya Dodma yakumba mijigo komanso koza misewu pofuna kuti anthu omwe akukhala m'maderawa asamavutike. Takhala tikugwira ntchito ndi makhonsolo, mafumu, anthu okhudzidwa komanso abwenzi osiyanasiyana mcholinga choti tisamutse anthu amene akhala kukhala m'madera achiopsezo kuti akakhale m'madera oti ndi abwino. Ndi kufikana na lero takwanitsa kusamutsa mawanja oposa 15,000 ndipo ntchito imene ikupitirira. Ku Nsanje kokha takwanitsa kusamutsa mawanja oposa 7,000 amene amakhala dera lija la Makhanga kwati Mulolo kumene kumavuta kwambiri ngozi za madzi osefukira ndipo panakali panopa akukhala kwa osiyana kumene ndi kwati Mulolo komweko kumandi malo abwino kwambiri. Komanso tionetsetsa kuti pasakhale zopsinja pa nthawi imene anthu akusamuka kukakhala madera oti ndi abwino. Ntchito ngati za maphunziro zisasokonezeke chifukwa tasamutsanso sukulu ya sekondari ya Makhanga kuyipiritsa kumalo kumene tinamangako nthawira kudzera ku project imene Post Cyclone Dire Emergency Recovery. Dziko la Malawi linakumana ndi vuto la kusefukira kwa madzi ndi namondwe otchedwa Cyclone Freddy yemwe anapangitsa mabanja ambiri kusowa malo okhala komanso kuononga miyoyo. Mwalo mwa mzati kuno ku Lilongwe ndine Shalom Manyozo. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu tisanamalize tentoneso mitu yake. Mtsogoleri watsopano wa chipani cha UDF Atuperi Austin Mulozi wati chipani ichi chidzayima chokha pa chisankho cha chaka cha 2025. Bungwe la Manebo lachenjeza ophunzira omwe akufuna kudzalemba mayeso chaka chamawa kuti azilipira ndalama za mayeso kunjira zovomerezeka. Ndipo ana awiri omwe ndi abanja limodzi afa atadya zinthu zofanana ndi chinangwa mu mzinda wa Blantyre. Ndimakupatsirani nkhanizi ndine Kirion Masia mwakumanonse.